dir li, mo kontan trouv twa dan laprezans de Die. Amen. E ti koumans enn seri detid sur le Saint-Esprit, la personne merveilleuse du Saint-Esprit. Le temps passe vite, mais on va rentrer directement dans la parole de Dieu et on va lire la parole et puis nou pou rant aujourd'hui sur l'étude, nou fer enn ti rekapitilasion et puis mo pou demann zot pran an ekri, an not, sa pou ed zot boukou, boukou, boukou. Et le matin, prompted par le Saint-Esprit le matin, e seki mo'nn resevwar, nou pa pou al vit, parski nou pou koumanse apartir azordi. Ok, nou pou donn letan a tou lemonn de swiv, amen, e de konprann. Mo kone mo enn tipe rapid lor bann sertin zafer, me le Saint-Esprit finn koz ek mo leker se matin e finn dir mwa ke si bizin koup mesaz la, koup li, me let's go smooth. Amen. Amen. Mo trouv zot trankil. Amen. Zot anvi loue, adore, nou fer li la enn ti moman. Amen. Jean 14, le verset 16, 17. Et puis aussi, vous lire le livre de Jean, chapitre 10. E nou ti fini anonse lor ki nou pou ale set semenn. E mo fer lalektir. Comme d'habitude. Amen. Ready? Amen. Gloire à Dieu. Jean 14, 16, 17. Merci Seigneur. Nou pou lir li, nou text de baz, epi nou pou refer lakonfesion, epi nou pou lir le livre de Jean, chapitre 10. Amen. Zot gagn li? Wi. Amen. Le verset 16. Et moi, je prierai le Père et il vous donnera un autre consolateur. Le deuxième consolateur. Consolateur. Le mot consolateur en grec, c'est parakletos, mo ti get sa. Amen. Afin qu'il demeure éternellement avec vous. L'Esprit de vérité que le monde ne peut recevoir parce qu'il ne le voit point et ne le connaît point. Mais vous, vous le connaissez, car il demeure avec vous et il sera en vous. On veut faire la confession ce soir ? Amen. Et moi, un, allez, allez. Un, deux, trois. Et moi, je prierai le Père et il vous donnera un autre consolateur, afin qu'il demeure éternellement avec moi. L'Esprit de vérité que le monde ne peut recevoir parce qu'il ne le voit point et ne le connaît point. Mais moi, je le connais, car il demeure avec moi et il sera en moi. Et je t'en pleine forme. Jean chapitre 10. Jean chapitre 10, le verset 3 à 5. Amen. Et le thème de notre message, mo pou dir li enn ti moman, nou pou rann gras a Die, nou pou demann led du Saint-Esprit. Jean 10, chapitre 10, le verset 3 à 5. Et puis le verset aussi 27. Le portier lui ouvre et les brebis entendent sa voix. Il appelle par leur nom les brebis et qui lui appartient et il les conduit dehors. Lorsqu'il a fait sortir toutes ses propres brebis, il marche devant elles. Et les brebis le suivent parce qu'elles connaissent sa voix. Amen. Nou kapav soulign li, ils connaissent sa voix. Le verset 27, le verset 27. Extrêmement important qu'on va rester aujourd'hui. Le verset 27, zot kapav soulign li, ekrir li, e zot kapav toulezour mintnan konpran. Amen. Amen. Mes brebis entendent ma voix, je le connais et elles me suivent. Eski zot enn brebi de Jésus-Christ? Amen. Dir, mo antann so lavwa. On va rendre grâce à Dieu ce soir. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mo le loue twa, Papa. Mo dir twa mersi, Seigneur Dieu, pour ce soir. Papa, mo priye twa, to ed nou, ed se pep pou konpran, pou al de lavan, se pep, Papa, pou kapav diserne. Et aujourd'hui, Seigneur, le désir de notre cœur pour que ce peuple atteigne la maturité. Tous les jours, Papa, dans ce monde, nou bizin twa, Papa. E mo le glorifie twa, mo dir twa mersi, Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Dieu, merci Jésus-Christ. Amen. Amen. Dans cette prochaine 20, 25 minutes, 30 minutes, mo pou demann zot ekrir, res atantif, nou pa pou al vit. Mo pou tir lipie lor akselerater, me li inportan ke zot bizin konpran. Dir, mo bizin konpran. Zot kone, faute de connaissance, le peuple i périt. Me kan nou ena lakonesans, zot pou kapav konpran e nou kapav ale. La chose, c'est que mo fer enn rekapitilasion, nou kone nou tou dir le Saint-Esprit. Dir, mo bizin le Saint-Esprit. Amen. Le Saint-Esprit, se nou Parakletos, nou konsey, nou konsolater. E nou pou fer enn rekapitilasion, zot tou nou kone. Premierman, li nou interseser, li intersed pou nou. Deziem, li ed, li rann nou for, dir li rann nou for. Rann nou for. Trwaziem, li ed nou, dir ede. Ede. Ede an ebre, on dit ezer. Ok, kan zot al Izrael, zot bizin dir help. Ezer. Ok. Nou tou dir, li mo avoka. Li stand-by. Amen. E li mo konseye. Zot dakor avek mwa? Amen. Mintnan, nou ti aret la lasemenn dernier ke le Saint-Esprit, se nou konseye. Enn konseye, li donn boukou konsey. Amen. Li dir nou ki nou bizin fer, li bizin montre nou, li dir nou, li koz avek nou. Mo kapav dir zot enn zafer, mo pa sipoze dir li, me mo pran enn sinp ti lexanp. Sa finn ariv mwa pandan lasemenn, mo pran li, mo pa pou rant an detay, me mo pou explik zot li. Se ne ke mo ti pe roule dan loto, ti ena enn tapaz pe roul, pe arive dan loto. Mo pe rod tapaz la, pa pe konpran kot li ete. Tann mwa bien ki arive la. Mo pou donn zot enn lexanp, mo donn zot enn deziem lexanp. Ariv sa moman la, mo'nn arete, mo dir, mo pa pe trouve, mo'nn fer mo lintelizans, mo'nn fouye, devide, pa pe konpran kot tapaz la ete. Ariv enn serten moman, mo dir, ok, ale, arete, arete, arete. Mo nek ferm mo lizie, mo nek ferm mo lizie, mo dir, Saint-Esprit, mintnan, mo le ki twa to ed mwa. Mo'nn fer tou. Se enn nou pe ankor, ankor fer lexperyans. Mo nek ferm mo lizie, mo dir, Saint-Esprit, I need you, mo bizin twa. Mintnan, mo kone twa to kapav, nek montre mwa kot problem la. Amen, amen. Dan enn fraksion de kelke segonn, 1, 2, 3, 4, 5, mo nek lev mo lizie lao, se zis mo parsoley ki ti dekale. Tou sa letan la, mo'nn rod la, enn lavwa nek vini dir mwa koumsa. To konpran leson la, la? Amen, amen, amen. Amen. Li korek, bos. Amen. Mo pa diskit sa. Amen, amen. Amen, amen. Zot kone ki mo fer pandan tou enn zourne? Mo'nn repanti. Amen, amen, amen. Li inportan. Tann mwa bien, mo pou explik zot enn kiksoz. Se le Per Dinakaran ki ti fer sa lexperyans la. Sa finn vremem ouver mo lintelizans par rapor a sa. Mo partaz sa avek zot avan ki nou al de lavan. Le Per Dinakaran, Die permet li monte al dan lesiel. Li aparet devan le tronn de Die. Die pe dir li koumsa, ki to le? Li ti pe al dir, Segner, donn mwa bann don, bann talan, bann kiksoz ki mo kapav fer pou lev de Die. Le Saint-Esprit nek blok li. Blok li an plas. Le Saint-Esprit ti akote de li, li get li, le Saint-Esprit dir, dir Bondie komie to kontan li. Amen. Zot konpran mwa la ki travay li fer dan nou lavi. Amen. Si zot pas akote de sa kamarad la, zot pou mark laplipar kiksoz dan zot lavi. Dir, mo bizin konn li. E se sa ki le devwar de seki nou pe fer azordi. Mintnan, le titre de notre message aujourd'hui, c'est Kouma antann du Saint-Esprit. Die parle, dir Die parle. Amen. Nou al tou dousman. Me azordi, nou pou met bann baz, zot ekrir, e mo pa pou prese avek sela, nou pou al tou dousman. E mo pe anvi ki azordi zot tou sorti, zot kapav konpran. Mo pou apel li ke kouma dir tou dimoun bizin nou rant dan mem bato. Amen. Ok, mo pa pou galoup par devan, les jeunes, les enfants, e defwa les jeunes kapte kiksoz pli vit, me non, non, azordi nou pou amenn tou dimoun lor enn sel bato, e nou bizin konpran ke tou le personn pou bizin konpran kot nou pe rod ale. Amen. Mo finn ekrir de trwa kiksoz, nou tou dir tann de Die. Mintnan, zot bizin konpran ke la personne du Saint-Esprit, c'est Dieu lui-même qui habite en nous. Amen. Mo pou pran de trwa ti baz, mo pou mete pou nou kapav ale. Mintnan, tann mwa bien, ena bann kikenn ki zot finn gagn bann gift, bann gifted one, bann kikenn ki Die finn apel zot dan bann minister e Die fer zot tann inpe plis ki li. Tann mwa bien, konpran ki mo pe rod dir. Sa bann dimoun la, se bann kikenn ki, par rapor a kiksoz ki Die finn apel zot, Die donn zot bann kiksoz ki kelkepar Die parl avek zot toulezour dan bann sertenn sirkonstans. Mo pran lexanp bann profet, bann apot, se Die parl avek zot dan enn fason spesifik. Mo pran lexanp pou zot kapav konpran, se enn kikenn ki ti an Angleter. Se enn lexanp mo pou pran. Li pe marse, pe al dan Langleter, le Saint-Esprit dir li koumsa, get sa kikenn laba la, ale, al partaz laparol avek li. Li arete. Li desann dan so loto, li al parl laparol avek set personn. Kouma li pe rantre, li pe al koz ek sa dimoun la, li gagn le don de parler de diverses langues. Li koumans koz avek sa dimoun la dan so langaz an alman. Li pa pe kone ki li pe dir. Li pe koz ek sa dimoun la, dimoun la enerve, li dir li sorti, rann mwa enn servis, misie la ti pe rann soulie. Rann mwa enn servis, sorti dan mo magazin, ale, sinon mo koup twa bout bout. Li'nn dir li, li'nn ale. Li pa'nn kone ki li'nn finn fer. Zot pe konpran mwa? Ariv enn sertenn moman, pli tar, kan li'nn repase, bann la dir, "Kifer sa magazin inn ferme?" Lerla bann dimoun dir koumsa, sete enn misie alman, li ti telman move, tou dimoun ki pres laparol, personn zame li finn ekoute. Me kelkepar, le Saint-Esprit fer konn set personn, sa dimoun la, fer li kone ke se enn dernie sans ki mo ti donn sa misie la. Kan to'nn ale pou koz ar li, sete so dernie sans. me li finn rezet mwa, mo pa kapav fer nanye. Savedir ki ena bann kikenn dan zot lapel ki Die donn zot, zot exele pou tande, pou konpran avek Bondie. Ok, mo pran lexanp, bann kikenn ki mars e dan zot minister, Die koste avek zot, Die dir zot bann kiksoz spesifik pou zot kapav met an aksion. Amen. Mintnan, la deziem soz, se ke kouma enn reg zeneral, nou tou, dir mwa, mwa, dir mwa, mo kapav tande de Die. Premie kiksoz, se bann kikenn tann plis de Die, me selman an zeneral, nou tou, mwa ou tou dimoun, nou tande de Die. Regard le liv de Jean 10, 27 ki li dir, "Mes brebis", zot pa bann brebi di Segner? Zot tou pou tann so lavwa. Li pa dir pou ena kategori, li. Dir mo tande. E se sa, azordi, zot bizin konpran ke, tann mwa bien, Die parle. Pou nou kapav tande, nou bizin krwar ki Die parle. E se sa ki sa, azordi, nou pou gete, semenn prosenn si, ase si Die anvi mo pres mesaz la net zordi, mo pa prese, mo pa kone. Me selman mo anvi azordi explik zot ke Die parle e nou tou nou kapav tande. Dir mo kapav tande. E ena defwa, zot deza gagn dout, zot kapav dir, "Be, sa frer la tande, li, mo pa tande, Bondie pa'nn apel mwa pou tande." Se fo. Tir sa dan zot latet. Bondie pa fer aksepsion de personn. Die kontan tou dimoun. Die ena bann kikenn ki Die, me selman Die anvi ki tou dimoun tann so lavwa. "Mes brebis entendront ma voix et me suivront." Azordi, nou kas sa move doktrinn ki zis enn kategori dimoun tande la. Dir mo kapav tande. Sa ki nou pou al ansegne dan azordi e tre probableman semenn prosenn. Amen. Me mo le ki tou dimoun la, Die parle e nou kapav tande. Amen. Pa dir ki Die koz zis avek X, Y, Z. Se fo. Se konpletman fo. Die parle. Amen. Mintnan, pou nou al de lavan, sa li inportan. Sa li extrememan inportan. Bon, pou pran inpe letan pou mo kapav explik sa, nou pou al get diferan lavwa ki ena dan noumem. Ok? Diferan. Nou tou dir diferan lavwa. Nou al tou dousman, mo kapav explike. Premie tip de lavwa, se mo prop lavwa. Momem. Zot la mem? Nou fer enn experyans. Nou fer enn experyans. Mintnan, la, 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 nou tou nou ferm nou lizie. Res trankil e dir dan to leker, "Zezi Kris kontan mwa." Ok? Mo pou redir, zot pa pe konpran mwa. Ferm zot lizie, koup partou e kriye pli for, odedan de twa, for, "Zezi Kris kontan mwa." Zot pe tann enn lavwa la? Sa se zot lavwa. Mintnan zot lavwa, zot kapav kriye pli for ankor. Referm zot lizie, ouver zot leker for, kriye for dan zot latet, "Zezi Kris kontan mwa." Zot tande? Sa se bien mo prop lavwa. Dan sa prop lavwa la, tann mwa bien, koumans ekrir. Dan sa prop lavwa, se samem lavwa ki mo koz ar mo lam. Bon, pran lexanp, le fils de Corée, le livre de Psaume 42, 43, li dir, "Mon âme, mon âme, pourquoi es-tu abattue au-dedans de toi?" Ena defwa, kan to gagn per, to pa koz, "Eh, repran, repran. Eh, fode pa mo gagn per." Ena defwa, ariv enn serten moman, kot la, kelkepar, ariv enn latak, kouma ti deza explike dan legliz leswar, ki mo aplik, mo koz for, mwa, mo aplik disan Zezi. Se mo lavwa, mo gagn drwa koze. Zot pe konpran? Dir mo prop lavwa. Premie, se mo prop lavwa. Ok? Mo tande, mo dir, ena defwa, mo pa kone kouma zot trouv enn dimoun pe mars pase kot tousel. Mo ena pou fer la, mo bizin bazar, mo bizin fer sa, mo bizin fer sa, mo bizin. Li koz, zot dir mo prop lavwa. E pena nanye de mal ek zot prop lavwa. Me selman zot prop lavwa, li kapav enn instriman, tann mwa bien, sa si zot kapav ekrir. Li kapav enn instriman pou detrir ou, swa pou batir ou. Mo redir, mo deza tann enn dimoun dir mwa, to kone, tou dimoun rezet mwa, mo pa vo nanye la. Li pe koz ar limem la. Dir mo prop lavwa. Sa premie. Me mintnan, tann mwa bien, to prop lavwa, to bizin mintnan sa ki apel laser la. To bizin konn travay. Mo pou vinn lor la apre. Me la, nou pe bros enn tablo an zeneral. La deziem, se lavwa de mo konsians. Ok? Premie, mo prop lavwa. Deziem, lavwa de mo konsians. Nou tou dir lavwa de mo konsians. Mintnan, tann mwa bien, li inportan mo pou explik zot enn zafer. Swiv mwa bien. Ki diferans ena lavwa ki mo tande, lavwa de mo konsians? Lavwa ou konsians pou koumans koze kan ou fer enn erer. Ok? Li pa pou koz nanye, li. Kan koumadir fer mwa, mo vini, mo rise, mo donn enn dimoun enn kalot. Tou sa letan li pa koze, li. Kan mo tap dimoun la kalot, dir, seki to fer la, li pa bon. To fer la, li pa bon. Li pa bon seki to fer. Tann mwa bien mintnan, ekrir sa e met sa bien an ekri. Se enn otodefans ki Bondie met dan nou. Se enn gras sa. Lavwa de nou konsians. Die finn met lavwa de nou konsians dan nou pou nou kapav evit fer bann erer. Se enn, mo apel sa enn inbuilt. Mo pran enn exanp, ou deza trouv enn laport, ena enn take lao, kan ou laport labank, ou pous li, li ferm par limem. Se enn instriman ki bann la mete lor laport la, ki permet laport la ouver e ki ferm par limem. Li parey koumsa ou konsians. Die finn donn nou enn kado ki a sak fwa kan ou fer enn erer, sa konsians la koz ar ou. E tann mwa bien, sa konsians la kontinielman koz avek ou, ziska ou repanti, ou vinn drwat avek Bondie. Se enn kado, nou tou enn kado. Me, mintnan, sa lavwa de konsians la, li kapav tegn. Mo pran enn exanp, pardon, zot pou sote dan zot sez, me selman mo bizin dir li pou zot kapav konpran. Ou deza tann enn dimoun dir, sa li pena lamour prop sa. Li dir sa parol la, la. Me selman mo pou explik ou kouma sa lavwa de konsians la, li tegn. Le liv d'Ésaïe 59, le verset 1. Or, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour délivrer, ni ses oreilles trop dures pour tendre, mais c'est nous, li pa dir le péché, mais c'est nous l'iniquité qui sépare nous de Dieu. Quelle est la différence entre péché et l'iniquité ? Kestion pou sanpion. Ok. Mo tann kikenn pe gnou, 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 me selman se labonn repons. Enn pese, se mo vini, mo fer enn pese. Mo pran enn exanp, mo pran enn exanp. Enn dimoun, li vini, li kokin, se deza enn pese. Me kan mo konsom sa pese la plizier fwa, li vinn linikite. Amen. Ok? Li kokin enn kou. Li demann pardon, Die pardonn li. Me selman li pa pe kapav, bann so lame grate, li pe bizin kokin enn fwa, de fwa, trwa fwa, kat fwa, sink fwa, sis fwa, set fwa. Li ale, li vinn enn labitid. Mintnan, kan li al sipermarse, li bizin kokin sa bal diri la, met dan so pos. Zot pe konpran mwa la? Li pe bizin kokin sa, li pou dir, si fale met enn gro marto, li met diri la anba la. Pa fer nanye, me selman li bizin kokin sa bal diri la. Savedir li konsom so pese. Pese la, li vinn enn Linikite. Linikite. Die ayir linikite. Mo pou dir zot poukwa. Kan dimoun la, li mintnan, li pe enn dan so lavwa, get ki arive. Kifer sa separasion la, li fer, mo pou explik zot dan lemond spiritiel kouma sa se pas. Kan li tann, premie fwa, li tann so lavwa, pa bon kokin. Li dir, "Wi, pa bon kokin, Segner, pardonn mwa." Deziem fwa, pa bon kokin. E res trankil twa. Pa bon kokin, res trankil twa. Pa bon, e ferme to la. Pa kokin, pa kokin, pa kokin. Finalman, li aret tann lavwa la. Amen. Sinp lemo pardonn mwa, li perdi so. Zot pe fer mo dir. Li perdi sa lakrint la. Ek li perdi sa mo ki mo pa pe tro dir la. Me selman mo anvi azordi fer zot konpran. Sorry, mo bizin servi sa. Mo exkiz mwa, me selman mo bizin explike pou zot kapav konpran. Me selman zot pe kone ki mo pe dir. Wi. Me selman kan li perdi sa, lerla so latet, so konsians, li fini. La nou trouv enn misie, li vini, li dir, "Se mwa la, to bien?" Bon. Li touy li anplas. Lavwa de so konsians fini. Ki arive? Ok, kouma li touy so madam la? Lavwa de so konsians inn disparet. Ou trouv enn dimoun donn kout bal, tou di bata, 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 kan ou pe dir li, "Ou touye, wi, ou touye." Bien. Inn fini. Sa inn disparet dan li. Parski poukwa? Sa inn konsome. Zot kone kouma li vini? Li build up, li tou dir build up. Li ranze sa, li vinn avek enn ti laenn, li vinn le mank de pardon, li vini, li konstrir, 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 lerla li ariv enn moman kot linikite li konsome. Apel sa the consumption of iniquity. Ok, mo koz kreol. Apel sa li konsome. La, kouma dir kelkepar, li rant dan pese la, la, so konsians pa repros li. Amen. Nou trouv enn dimoun fer palab, enn dimoun bles so kamarad, pou li koumsi rien n'était, li normal pou li sa. Atansion, si li normal pou twa, li nepli le pese. Linikite. Amen. Li nepli le pese. Li linikite. E tre probableman just downloaded from heaven, tre probableman pou sa, kan to pe kriye, to dir, "Segner, tir mwa ladan," li nepli pe tire. Parski poukwa? Ezai 59, verse 1, se to linikite ki separ twa ek mwa. Aleluya. Danzere. La voix de mo konsians. Dir la voix de mo konsians. Zot konpran la? Premie, se mo prop lavwa. Lavwa mo konsians ki koumanse di moman enn betiz a ete fe. Mintnan, atansion, faute de connaissance, le peuple périt, zot dakor avek mwa? Me, si ou pa kone sa enn pese, lerla ou kontign demer dan lepese. Lakonsians la tegn. Li pa pou averti ou. Akoz sa, pli ou pou lir ou Labib, ou kone ki sa bon, sa pa bon, ou konsians, pa mal pran konsians. Se enn benediksion, enn benediksion. Amen. Die inn met li la pou averti twa. Trouv li kouma dir sa take laport dan labank la. Kouma to pous laport la, li referme. Alor toultan li pou fer twa rapel ki to bizin referm sa laport la. E si to pa ferme, li ferm li pou twa. Pou fer twa rapel, pa fer sa. Telman selman res dan pese la, konsians la diminie, pa pena konsians, akoz sa ki enn dimoun, li kapav, pardonn mwa, komet ladilter avek 10 dimoun, pou li normal, pou li. Zot pe konpran mwa? Sa fini. Se bon? Amen. Can I go forward? Mo kapav al de lavan? Amen. Amen. Trwaziem tip de vwa, se lavwa de Satan. Ok? Lavwa di diab. Nou tou dir lavwa di diab. Boukou tan, boukou finn et konpri ki lavwa di diab, e mem lavwa di diab. Sot lor li, tap li, de kalot, de koutpwin. Nou abitie telman trouv sa bann cartoon sa, ke ena defwa, nou kapav pran. Ekout mwa, me selman ena defwa, nou kapav pran enn elaborasion pou trouve. Lavwa di diab est aussi douce que n'importe quelle voix. Fer atansion. Parski a okenn moman, Zezi, kan ti et tante dan le dezer, le diab pa'nn kriy ar li. Le diab pa'nn parl li. Li dir li koumsa, to pe gagn fin, sanz sa ros la. Fer sa vinn dipin. Boukou de fwa, nou pa kone. Dir zordi mo pou kone. Lavwa di diab, se sinp, se pli fasil ki tou kiksoz. Frer, ki ou pe dir? Ah wi. Lavwa di diab, li pou fer twa tou kiksoz ki kontrer a sa. Tou kiksoz ki kontrer a sa, se lavwa di diab. Ou pe asize, enn tann enn lavwa, Die dir twa koumsa, to tann sa dan to latet, ale al detrir sa legliz la, kre enn dezord laba. Ah, le Sintespri dir mwa al fer dezord. E ou la, ou mem? Le Sintespri dir twa al fer dezord. Die dir twa gard linite, lamour, lape, le pardon, linite. Mais quelle voix est-il? Mintnan, tann mwa bien. Konpran mwa bien. Li osi pli danzere lavwa di diab, kot ena defwa mem li servi laparol. Amen. Frer, ou andeor biblik? Non. Non. Satan dir Zezi, si tu es le Fils de Dieu, jette-toi dan au cas il est écrit, les anges pou port twa, de peur que ton pied ne heurte une pierre. Li servi laparol. Pa bliye, li konn so lorizinn. Pa bliye, mo krwar, li lir li. E pou mwa, personelman, mo krwar, li lir li plis ki tou kretien. Oh. Amen. Akoz sela ki ena defwa, enn lavwa vini, vinn dir twa koumsa, "Ey, pa pardonn li. Kre enn distans, pa pardonn li." Lerla mem ki li inportan de konn sa profonder de sa parol la. Fer boukou atansion. Lavwa, tou kiksoz ki kontrer ek sa, se sinpleman enn pwin sur le i, se le diab. To pe marse dan bazar, kokin sa de zanj anvi to. To pran enn de la, to pran de laba, to pran, kan to ariv, to gagn 2 liv zwayon. Pran zis de twa, personn pa pou dir nanye. Kamoufle. Li kamoufle. Just downloaded from heaven. Fer enn ti palab sa, to pou averti dimoun la. Reflesi. Ale, ale. Apre sa, nou va pou prese. Konbien fwa nou tann bann kiksoz ki kontrer a laparol? Amen. Mo pran lot lexanp. To kapav malad, kapav arive sa. Kan Labib ki finn dir, ki fer? Zot la mem? Wi, amen. Zot pe konpran la kot nou pe rod ale? Wi, wi. Labib dir twa sinp. Labib ki dir, se par les meurtrissures de Jésus-Christ ki nou gagn la gerizon. Krwar. Amen. Si to pardonn li, enn lot dialog ankor, mo terminn sur seki mo ena pou dir. Si to pardonn li, pou refer parey ankor, pa pardonn li, kre enn distans. Lamour parfe bani lakrint. Si to frer vinn anver twa, e frer, mo konte, inn ariv dan 499, inn ariv 350, mo fatige, frer. Non, kontign pardone, pou bizin fer li. Amen. Zot konpran mwa? Dernie inportan sa. E la, defwa, lediab dan bann ti, ti, ti zafer, li kapav gagn. Mo kapav kontigne? Mo pe ase donn zot letan pou ekrir la, hein? Se bon? Mintnan, katriem. Mo fer katriem, mo explik zot enn kiksoz. Nou terminn, nou koup mesaz la azordi. Amen. Katriem, se lavwa de Dieu. Amen. Se lavwa di Sintespri. Katriem, se lavwa di Sintespri. Mintnan, kan mo parl de lavwa de Dieu, mintnan, zot bizin konpran ke Dieu le Saint-Esprit habite en nous. Mo kapav dir zot enn kiksoz, mo ti fer sa bann erer la, me Dieu inn ouver mo lintelizans, mo kapav konpran. Mintnan, zot bizin konpran kot la, sorry, mo pou dir li, me mo met enn bon balans la, ke boukou de bann kikenn, zot atann enn profet sort deor vini pou donn seki Bondie ena pou zot. Me pou mwa, mo anvi explik zot pou fer zot konpran ke le Saint-Esprit, se Dieu ki abit an mwa. Se li priyorite ki mo bizin done konpare ek enn minister. Mintnan, pou mwa, mo fer li koumsa, si enn dimoun anvi donn mwa enn parol, mo deza dan mo laliny drwat, mwa. Li vini, li donn mwa enn parol, dir, "Frer, Bondie pou beni ou plis ki sa, swa tel, tel zafer." Dieu fini revel mwa li. Mo zis pran seki pou dir, mo poz li lor la, mo dir, "Ok, si li rant ladan, Dieu pe konfirme. Si li pa rant ladan, nou kone ki zot bizin fer avek." Pa nek ekout tou kiksoz. Pou mwa, mo partaz sa avek zot. Sak personn ki la, met zot zenou a demande, "Segner, ki to'nn apel mwa pou fer?" Les jeunes, les plus petits, se letan de dir, "Segner, ki mo lavenir?" E mo anvi dir zot enn kiksoz. Dieu revele. Amen. Si to sinser, Dieu pou anvi, li anvi dir twa ki ena, ki pena pou twa. Nou tou dir lavwa de Dieu. Lavwa de Dieu. Zot kapav ekrir sa, lavwa de Dieu, ekrir li. Li enn lavwa ki bien dou. Li extrememan dou. Ok? Semenn prosenn, nou pou al gete kouma pou tann bien. Me zordi, mo met bann baz. Deziem, Dieu zame pou obliz ou. Konpare ek lavwa di diab, li opres twa, to bizin fer sa. Ale, al fer sa, fer sa, fer, donn li enn kalot, donn li enn kalot, donn li, donn, donn, donn li enn kalot, donn li. Kontinielman, li pou opres twa. Tandi ki Dieu dir, "Pa tape." Li fini la, trankil. Zame Dieu dir, "Pa tape, pa tape, pa tape, pa tape, pa tape." Non, non, non. So lavwa zame pou met presion. Parski poukwa? Mo baz mwa lor verse de la parol de Dieu pou explik zot. Dieu finn donn nou enn kiksoz ki souvrin, se nou swa. Amen. Dieu créa l'homme et la femme, finn met li dan le zardin. Li kre l'arbre du connaissance du bien et du mal et l'arbre de la vie. Kifer li met sa de larb la la? Lom ti ena le swa. Malerezman, li inn al fer le swa de l'arbre du connaissance du bien et du mal. Li ti kapav ena le swa de l'arbre de la vie. E si ti manze, ti pou viv eternelman. Me kifer li pa interese manze? Parski ti kone li dan limem, li deza ena sa lavi ki pou viv lontan la, parski Dieu ti pa ti ena le pese. Atraver le pese ki sa finn dekonekte. Me selman, lot kote, ti ena l'arbre du connaissance du bien et du mal. Dieu finn donn nou enn swa, parey kom azordi, l'arbre du connaissance du bien et du mal et l'arbre de la vie, se sa. Azordi, se lanfer ek le paradi. Swazir. Tu veux vivre éternellement, choisis le paradis. L'arbre du connaissance du bien et du mal, to anvi konn tou kiksoz lor later, mo anvi gout sa sinte la, mo anvi konn sa madam la, mo anvi fer sa, mo anvi fer sa, mo anvi fer sa, mo anvi gout tou kalite rom ki ena, Mo anvi matin bwar so sime, matin mo tap pete, tonbe, boum, bam. Mo anvi roule, mo anvi fer koustik. Mo anvi manz tou kalite manze, pa bliye ke la gloutonnerie est un péché. Epi, pa bliye, mo le gout sa, mo anvi kone. Pa bliye, mo anvi kone. Mo anvi kone ki ena ladan. Mo anvi goute ladrog la, mo anvi kone sigaret, mo anvi kone labwason, bann zenes, tande. Mo anvi kone, connaissance du bien et du mal, to anvi kone, to anvi fer sa, to anvi sesi, to anvi sela. Lezenn, mo anvi konn laser avan maryaz, zot pe konpran ki mo pe dir, mo anvi kone, lerla to gat to lavenir. Mo anvi kone, konesans. Lerla kan Zezi Kris retourne, to res mem, parski to fer pese. To lack S avant le mariage, c'est la fornication. Zot amen? Amen. Je peux continuer? Amen. Li pa opres twa, lavwa de Die. Li parle epi li diminie, parski se la souverennte de Die, li pa pou obliz twa. E toultan, tann mwa bien, sa pou ed zot boukou, mo termine. Li a suddenly voice. Li pa enn zafer ki manier fode to panse, panse Bondie koz ar twa. Non, non, non. Enn sel kou, li aparet. Zot konpran? Enn soudin, enn sel kou, zot pa pe kapav pans nanye. Enn sel kou, lavwa la tande, fer sa, fer sa, fer sa, fer sa. Li vinn enn lavwa, enn sel kou, li tande. Amen. Amen. Mo terminn sur sela, mo terminn lor la, sa pou ed mwa boukou. Ena enn teori ki mo apel li the thought balance. Nou tou dir thought balance. Seki pa konpran langle, mo pou explik li. Se, kouma dir, kelkepar, an kreol, mo finn met li laba, bon, zot kapav trouve ki mo finn ekrir la. Parski mo pa finn met li an angle, ki mo finn ekrir laba la, dir mwa. Theory of the thought balance. Dir? Non, apre anba an kreol. Kreol apre? Ale, non, redir, pou fer kwa, de zanfan siziem. Non, zanfan first. B, A, ba, B, A, ba, ba, ba. Ale, ale, dir, an kreol? Kouma bizin met an balans nou? Nou panse. Nou ena kat lavwa. Zot dakor avek mwa? Mo ena mo prop lavwa. Epi, get dan lot? Konsians. Lavwa mo konsians. Trwaziem, lavwa di? Lavwa di diab. Epi lavwa di? Sintespri. Mo ena kat lavwa. Sa kat lavwa la toultan vinn dan mo latet. Ok? Li pou toultan dir, ena defwa lediab pou dir twa tel zafer, Die pou dir twa sa. Mintnan, se sa ki nou pou aprann zordi, e zot pou devlop li dan zot lavi. Zame zot fer enn zafer deswit. Kan zot tann enn zafer, toultan kan zot avoy li, met enn balans dan zot panse, analiz, ekrir sa, tou dimoun, mo le tou dimoun ekrir. Analiz tou lavwa ki to tande. Amen, amen. Analize. Ena defwa nou tann enn zafer, dir mwa, pardonn mwa, mo pou dir li la, sa pou sok zot. To pe priye, enn lavwa nek dir mwa, fer to bagaz, al Kanada. Oh Segner, mersi to'nn koz avek mwa, Segner. Rant dan lasam, nek fer bagaz, nek ale. Kan Reynald laba, zafer pa bon, apre 2 zan, retourne. Eski volonte Bondie? Non. Savedir ke li inportan de savwar ki lediab, si li koze, lediab kone ki to dan enn sirkonstans difisil, li elwagn twa. Bon, pou zot linformasion, nou'nn deza pas ladan, mo koz sa devan lefrer osi. Kot nou'nn deza trouv lediab tir dimoun dan legliz, fer li parti ale. E kan nou analize, nou priye, Lesegner montre nou kler ke sa dimoun la, so lam ti pou delivre, tir li ale. Li ouver enn laport, pa bliye ke lediab osi konn ouver laport. Savedir kan ou trouv enn going to Dubai, going to Canada, going to tel plas, tel plas, pa nek sote ale. Demann Bondie. Si li vinn de Die, Die pou konfirme. Fer boukou atansion ladan. Mo kapav dir zot? Amen. Mintnan, mo terminn sur sela. Nou bizin konn zer tou sa bann panse la dan mo latet. Amen. Kouma mo zer li? Mo pran lexanp, mo pe marse, mo pe ale dan bazar, enn lavwa vini, ou kone li pas dan fraksion segonn sa. Enn lavwa, kretien, nou bizin aprann, bizin aprann. Bizin aprann. Amen. Pe marse, mo ti pe lir taler la, si mo pa tronpe, Matie 14, si mo pe fer enn parabol des semeurs, Zezi dir so bann disip koumsela, "Pour vous, le mystère des cieux a été donné, pour zot, non." Savedir pou nou, Die finn anvi ki nou kone, me bann lezot, non. Me azordi, mo anvi explik zot enn kiksoz. Kan zot pe gagn enn bann kiksoz dan zot panse, zot bizin konn analize, pa azir deswit. Mo pran lexanp, mo pran sa, mo pe ale, korek, mo trouv enn dimoun pe demann sarite. Ok? Frer, bizin done, wi, mo dakor, bizin done. Me plipar de fwa, enn lavwa dir mwa, viv ki bien. Mo dir, ok, mo pa done. Apre enn ti moman, mo trouv misie la laba, pe pran enn long sigaret, enn long boutey, mo pe asize. Ou pran ou kiksoz, ou donn li, apre li al bwar. Li pa bon. Lerla, ou bizin kone ki ou pe fer. Li bon, bizin done, me li pli bon, gete ar kisannla ou pe done. Amen. Zot pe konpran kot mo pe ale la? Nou bizin met tou zafer dan enn balans. Mo terminn lor la, pe marse pe ale, enn lavwa dir twa koumsa, pran de zwayon, met dan to sak. De zwayon, met dan to sak. Mo pran lexanp, hein, li al vit sa, me selman mo ralanti li la. Mo ralanti li, mo ralanti. De zwayon met dan mo sak. De zwayon. De zwayon met dan mo sak, se le vol. Sa lavwa la pa vinn de Die. Ok? Me to pe marse, to pe ale, pran 5 liv zwayon, e enn dimoun mo pou fer li, mo pou fer ta done enn dimoun mizer sa. 5 liv zwayon, enn dimoun mizer. Mo ena kas. Die dir mwa done. Ale, mo pran li. Ki mo fer la? Mo amenn tou mo panse lor enn balans. Kreol ki ekrir laba? Relir? Met an balans mo panse. Wi, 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 wi. Ale, nou tou ansam, ale dir. Kouma bizin met an balans mo panse? Kouma bizin met enn balans dan mo panse? Mintnan, mo ena lavwa di diab, mo ena lavwa de Die, mo ena mo prop lavwa, ek mo ena lavwa mo konsians. Lavwa mo konsians, li fasil. Kouma fandal, li kouma tin ton, tin ton, tin ton, tin ton, tin ton, tin ton, tin, kouma slogan la. Tin ton, tin ton, tin ton, ziska to repanti apre tin ton, tin ton, tin ton. Li tegn. Lediab, li fini kone, mo ena mo prop lavwa ki mo kone ki ete sa, me res lavwa de Die. Kouma mo balans lavwa de Die avek lavwa di diab? Li pou fer mwa fer kiksoz ki pa bizin lediab, me Die fer nou fer kiksoz ki bizin. Amen. You got it? Amen. Amen? Amen. Nou kapav leve nou priye? Amen. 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 Mersi.